bienvenue dans votre émission Nou Later, Nou Lamer, Nou Rises. Alor, zordi, nou pe interes nou à la production des maïs. Donc, à Maurice, la production des maïs avec Kiran Ramlogan pou explik nou un petit peu surtout le processus de la production. D'autant plus ki nou kone ki maïs, c'est une céréale et un aliment de base ki nou bann gran fami ti bien itilize. Ensuite, vous allez pouvoir donc constater aussi les bienfaits avec Eric Mangar. Et c'est pour tout de suite. Kiran, ou pe plante dan boukou dan plas dan larezion, hein? E be konbien tan ou plant may dan sa landrwa la? Ena plis ki 5 an mo fer plantasion mais. E ki bann variete ou plante? S608. 608. Wi. Hein? E be may, ki bann preparasion later li bizin, hein? Nou fini bril lerb, met erbisid, savedir. Kan fini, lerla pas trakter. Siyonn li, lerla nou met ripoul, ripoul siper. Lerla nou plant, nou met so lagrin, nou kouver li. Kot ou gagn lagrin? Aste, dan kinkayri, ni trouv. Ah bon, dan kinkayri? Dan kinkayri. E se bann li inport lagrin? Li fer amene. Li fer amene. Li fer amene, li, wi. Se enn variete ibrid, sa? Wi. Hein? E donk, 608, ou ti pe dir mwa, non? Wi. Hein? Me plantasion mem, kouma ou plant may? Se trakter, tan fini siyone, nou met so disel, ripoul siper nou bizin mete. Lerla, nou met lagrin la dan siyon la. 6 pous distans nou mete. Lerla nou kouver li. E ki distans ant de siyon? Ant de siyon, konm 2 pie. 2 pie. 2 pie distans, 2 pie ou sol. Wi. E fertilizan, ou servi triple superphosphate. Wi. Ki bann swin ou bizin pran avek may? Bann swin ou bizin pran? Li pena bel labriz, li pou korek. Savedir, si nou pa gagn siklonn si, li pou bon li. Wi, si, nou bizin gete tanzantan, swa dan enn semenn nou gagn de fwa lapli. Parski mo pa aroze gran kantite la. Wi, si pou goute. Apre enn mwa, lerla nou met enn lot disel ki apel 17-8-25. La, mo les li koumsa mem. Konbien letan enn pie may pare pou gagn bann may? 3 mwa. 3 mwa fini pare. 3 mwa fini pare. Wi. Ena kou li fer mwins. Dan plin lete, li kapav mwins, li kapav 2 mwa edmi. Eski bann konsomater kontan manz boukou may zordi? Wi, zot kontan. Kouma ou vann ou may? Mwa, mo livre li avek marsan. Wi. Ou livre li marsan, kouma marsan vinn pran? Marsan, se marsan, li pou dir mwa, li pou bizin sipa 500 oubien 1000. Wi. Koumsa nou fini plan, enn marsan, li pou fini dir mwa, sipa mardi, kas 500 may. Mo fini vini, mo kas 500 may pou li, pou vinn pran, pou ale. E ki bann problem moun gagne avek may, hein? Ki bann problem gagne dan lepase? Se lezioner. Hein? Lezioner. Se li lezioner. Wi. Hein? Wi. Ki gagn sa, lerla nou bizin tret li avek sikonim. Wi, sikonim. Wi, nou met sa. Hein, sikonim marse? Wi, wi. Lor ou terin, kantite may ou plante, lor ki siperfisi ou plante la? La, zis mwa, la, dizon 1 arpan. Wi. La, nou plant may, e li kapav fer enn 6000 a 7000 zepi, hein. 6000 zepi. 6000, 6000 a 7000. E tou pa mem parey. Li pa mem parey. Ena tipti, ena gro, ena ki pa bon. Tou kalite ena. Si nou konte bien, zis 4000 ki bon ladan. 4000 zoli zepi. Apre, si seni la pa'nn fatig nou, apre, sinon, nou pou korek. Ou ti pe dir mwa taler la, ou fer sa dan enn soz sosial, hein, ou fer dimoun, donn dimoun travay, parski ou kapav explik enn tipe lor la? Wi, mo fer sa. Mwa, seki mo panse touletan, kan mo pe fer enn travay la koumsa la, boukou dimoun, seki vinn travay avek mwa, zot benefisier, kouma dir, zot gagn bann zourne la avek mwa. Ena marsan la mem pou gagn so lavi, travayer ki vini gagn so lavi, trakter gagn so lavi, plis, kot mo al aste dan bann lager la, si bann la si gagn sa. Me mo fer sa, li enn roulman, li roule. Ou tou gagne. Mo pa pe gagn sipa boukou kiksoz ladan, me pourvi seki mo kontan, zot tou pe gagn lavi ladan. Ki bann lezot problem ou'nn gagne, bann insek ki ou'nn gagne, ou'nn gagn zis, Zis lezioner, si mo kone. Lezioner. Zis lezioner. Ver gri, tousala, ou pa'nn gagne? Apar sinon, ena lera ki manze. Lera, kan li koumans fer ravaz, li ale bien kote. Wi, sa li pran gran kantite. Apre, sinon, zwazo. Zwazo? Wi. Zwazo ki... Sinon, ena kouma katover. Katover? Wi. Ena boukou. Kouma sa rezion la, katover vini. Wi. Sa koumans manze. Eski ou kontan manz may? Wi. Di, bon. Mwa, mo kontan. Mo kontan manz may. Li bon. Ek mo konsey tou dimoun manz may, plis zot si zot bizin manze. Li bon pou lasante, tousa. Aprezan, voyons tout ce qui est bann bienfait de bann maïs dan nou lekor e dan nou lavi, nou touzour avek Eric Mangard. Alor, mo pe teni avek mwa la enn zoli epi may de la plantation de Kiran, hein, à Deux Bras, hein. Alor, may limem, se enn staple food, hein, enn staple food. Pa bliye ki bann Rodrige ti pe manz may regilierman dan letan, hein. Mintnan, li vinn enn lix pou ki bann Rodrige gagn may dan zot lasiet, hein. Me se ti enn staple food pou bann Rodrige. Alor, Moris, li prodwir dan le 431 tonn, sif de 2015, hein. E nou prodiksion mondial, sirtou de Lamerik, ki bann gro prodikter may dan lemond, li prodwir dan le 3.2 milion tonn de may. Me laplipar di may, 80% di may, se bann may OGM. Bann may OGM e ki servi esansielman, an gran parti pou lelevaz. Alor, nou kone ki may limem, kouma dir, li ena boukou devlopman a Moris limem. Nou kone ki nou inport dan le 76 000 tonn de may pou enn sif de 831 milion de roupi de may ki nou servi esansielman pou lelevaz, setadir pou fabrik manze pou zanimo. Nou kone dan bann manze zanimo, 70% se le may. E donk, le may, li tre, tre inportan dan lelevaz, dan lakiltir. Me nou kone osi ki avek dimoun ena plis kas, avek lavanse de bann teknolozi di poule, dan so processing, dan so bann ekipman, e osi ki ena enn gran demann de laviann blanch, setadir le poule, ki la prodiksion may finn ogmante sibstansielman e dan lemond. E pou meet sa bann demann ki nou kone avek sa bann devlopman la. Donk, le may limem, li an konpetision, hein, setadir kan nou servi le may pou bann zanimo, li an konpetision avek konsomasion pou bann dimoun, hein. Donk sa enn gran deba lor la. E donk, nou kone ki le may limem, li tre, tre, lor plan nitritif, li tre, tre bon. Li ena, par exanp, il y a le maïs, le sweet maize, kouma nou apele, me osi nou ena popcorn, hein, popcorn. Alor, le sweet maize, kouma li, le may ki nou ena, le sweet maize, li bien ris an term bann vitaminn, bann vitaminn de C, A, K, E, e osi, li ena bann vitaminn B1, B2, B3, B4, B5, B6 e B9. Alor, sa bann B1 la, li bon nou koz enn tipe lor sa bann B1 la. B1 la, li tre, tre inportan pou le fonksion, tou bann fonksion nou leker. Par exanp, le B2, li tre, tre inportan pou nou bann fabrikasion nou bann red blood corpuscule, nou emoglobinn, setadir nou disan. E osi, le B3, li tre, tre inportan kan nou fatige. Hein, se poukwa bann dimoun, kan zot fatige, zot pran B konplex. Hein? Donk, alor, an 96, par exanp, ti ena 2000 bann kiltir edible ki ti pe provide, ki pe fourni sa 70 % lenerzi la. Alor, boukou sa bann plant la inn disparet, e nou ena zis sa kat la an 2019, 2020, ki fourni 70 %. Mo espere ki nou pa gagn problem avek may, ki nou pa gagn problem avek diri, ki nou pa gagn problem avek lafarinn, ki nou pa gagn problem avek pomdeter, e sa pou afekte laprovizionnman de lenerzi a la popilasion mondial. Donk vwala, nou espere ki boukou zenn kapav vinn kouma Kiran, prodwir may inpe a Moris, nou gagn inpe may sweet corn pou manze. E donk vwala enn tipe, nou bizin kontigne prodwir enn tipe may a Moris. Alor, kouma Kiran, nou bizin ena bann agrikilter ki kapav kontigne prodwir inpe may a Moris, pou nou enn sours d'aprovizionnman de may, bann epi may ki nou kapav manze, bwi, manze. Me osi, may nou transform li, hein. Pa bliye ki may, boukou, boukou may servi pou la biofuel, pou letanol, et cetera, hein. Me nou, a Moris, donk, nou ena may, boukou dimoun kapav plant enn de pie may kot li, zis pou kapav gagn sa verdir la, sa epi may la, li kapav rekolte kot li. Me vwala, nou finn ariv a lafin de nou emision Nou later, nou lamer, nou rises. An esperan ki zot finn apresie. E sirtou, mersi a Kiran Ramlogan ki inn explik nou tou so prosesis otour de la prodiksion de mais, egalman a Eric Mangar ki finn explik nou le bienfe de mais. Me vwala, pou ma par, mo donn zot randevou lasemenn prosenn pou enn lot emision Nou later, nou lamer, nou rises. Bye bye!